Hello NNCNs khan, aji la first day, Russia te itu war tahan la Crocus City Hall te ekta terrorist attack hua, juntu te 130 opor te manu morai dishe koina koi ase, exact counting number tu hoishile ta kobo napara ase. Itu te, itu laga suspects khan, itu terrorist khan, kun khan ke tahan la forces khan ba dhuri luishe. Tahan ke itu officers khan ba bishi torture kura la dikhi ase na koi ase. Itu hoishile, tahan laga genitals, tahan laga hatiyar khan te, itu 80 volt laga battery lagai dina, tahan ke itu shock dia laga, enika laga photo khan bishi viral hoi ase. Yate na koi ase, itu manu khan te, ekjon ke tu hoishile kan kati dina, tai nijor la kan bi khabo dishe na koi ase. To enika biya kam kura karne, tahan ke enika bishi torture kura la, bishi biya pra, itu terrorist khan ke treat kura laga, enika dikhi pai ase. Yate report te na koi ase, ki tahan pra charjun manu ke dhora te, tinjun tu hoishile guilty pai na, etia Russia la court pra tahan ke sajai di dishe na koi ase. Etia itu manu khan tu hoishile, tahan la jail te bishi biya pra torture hobole ase. Etia juntu dikhise itu hoishile, trailer ase enika koi ase. Chewing gum tu hoishile, moi biswas ase apni khan life te ekbar nohole ekbar tu khaise hoina. Yate chewing gum tu hoishile, kinika ekta case solve kura te modot kurise US te, itu khobor ekbar sai lobo. Yate 1980 te ekta chokra pra 19 years laga ekta chokri college student ke tai ke kidnap kurina, tai ke sexually assault kurina, tai ke mari mari morai dishe na koi ase. Itu tu hoishile 1980 te hua laga ase na koi ase. Juntu itu manu kun thakishe, tahan kitia bi janibo para nai na koi ase. Hoile bi tate ekta maki laga gaon te, maki laga itu parts te, itu ekta chewing gum pa, juntu la chewing gum la tahan pra samples lua piche te, itu laga bisari ahi thaka, itu laga samples la DNA loine itu bisari ahi thaka, itu manu etia kun manu tu hoishile 60 years hoi jaise, tai laga sample lote milishe na koi ase. Juntu piche te, itu manu tu hoishile tahan pra itu pura ki ki check kura time te, itu direct link paishe na koi ase. Itu chewing gum tu hoishile tai pra, itu maki la opor te biya kam kura time te, thuk phela tani na tai la opor te itu phelai dia la ase na koi ase. Juntu piche te, itu tai laga swabs khan tu hoishile mila piche te, itu chewing gum laga through, itu 60 years la etia mota tu hoishile arrest kuri luishe na koi ase. 1980 te maki ke morai dia laga, etia dhurishe, enika koi ase. Frontier Nagaland Territory laga opor te noita Konyak legislators khan pra ekta video release kuri ase. Juntu te tahan pra koi ase ki ENLU members khan pra Delhi te etu center laga manu khan lote log pabole karne, kotha kuribole karne thaka time te, tahan pra March 18 la din te interlocutor A K Mishra lote log paina kotha kura te clearly koi dishe koi ase ki Frontier Nagaland Territory laga draft proposal tu hoishile Chief Minister ke dibole nohoina etu ENPO lote directly hand over kuribole karne. Juntu te A K Mishra pra tahan ke koishe koi ase, etu tu hoishile constitution la hisab te tahan kuri ase ki letter tu hoishile Chief Minister through hi jabo lage koina, Chief Minister through hi dibo lage koina. Etu te tahan ENLU khan tu hoishile Mishra ke convince kuribole pura koshish kuri ase na koi ase ki draft paper tu hoishile ENPO lote directly dibole karne. Etu te etia ENLU members khan tu hoishile Delhi te pra wapas ahina ase. Tahan la ek hafta la campaign tu hoishile khotom hoi jaise. Etu te age way forward ki hobo, etu tu hoishile public meeting juntu 28 March te lobole ase, ENPO khan pra convene kurina ase. Etu piche te hi jani pabo. Angami Public Organization pra Mao community manu khan la opor te ultimatum serve kuri rakha ki tahan la jurisdiction chari jai jabo laga, etu ultimatum tu hoishile etia withdraw kuri luishe na koi ase. Aru TPO ke request kurishe koi ase, etu settlement process tu hoishile juntu sob pra acceptable ase, agreeable ase, etu te expedite kuribole karne. Yate report la hisab te na koi ase ki APO khan pra Angami Youth Organization khan lote milina disputed Kezolsa, Kezuru, Kozin area te ground assessment karne jaishe na koi ase. Juntu te tahan pra paishe koi ase ki Southern Angami Public Organization la rest house juntu tu hoishile demolish kuri na thaishe, etu TPO khan pra rebuild kurishe na, aro jinia puila thakishe enika hi rakhi dishe koina. Etu la opor te Manipur police khan juntu disputed area te tahan outpost banai thaishe, etu bi notun undisputed area te relocate kurishe na. Etu development khan saina, etu both parties khan tu hoishile etia honorable aro workable, acceptable solution karne age jabo pare koina tahan pra etia sob manu khan ke tahan la ultimatum tu hoishile nijor nijor jaga te pra withdraw kuribole karne koi ase. Etu te, etu related te ki bi statement rejoinders khan na dibole karne koi ase APO khan pra tahan la sob bodies, organizations aru individuals khan lote. Nagaland te road accident pra manu mora tu hoishile last 5 years te saishe koile bishi bishi uthi jai ase na koi ase. 2023 te road accident pra 84 manu morishe na koi ase. 2019 pra sai aishe koile 2019 te 39 manu accident pra morishe na koi ase. 2020 te 52, 2021 te 56, 2022 te 80, 2023 te 84. To etu last 5 years te etia upward trend jai thaka dikhi ase. Etu te total accident te involved thaka manu khan hoishele 2864 manu involved thakishe na koi ase. Aru jokhom hua khan hoishele 1642 manu jokhom hoishe na koi ase. Etia Nagaland te enika road accident huti thaka tu hoishele etu ekta bishi chinta la kotha ase. Aru etu bishi bhag ena accident tu hoishele rush driving karne, modu khaina nisa hoina gari chola karne, aru traffic knowledge bhal para nathakina chola karne, aru rasta quality biya thaka karne bi etu accident khan tu hoishele hui thaki ase na koi ase. Moikhan Nagaland la accident statistics, etu cases khan tu hoishele bishi kumti hobo pare pura India te saishe koile, hoilebi population compare kurishile moikhan la etu accident tu hoishele etu bi kumti nohoi enika koi ase. Aru moikhan India tu hoishele highest road related fatalities globally te bi number one te ase na koi ase. Matlab tu hoishele India te manu accident para mora sobse bishi tu hoishele pura dunia te etu India te number one ase na koi ase. Etu sob challenges khan la majo te etia Nagaland la motor vehicle department para tahan aim kuri ase koina koi ase ki next 5 years te Vision Zero achieve kuribole karne. Vision Zero hoishele zero accident, zero fatalities. Etu apni khan logote janai di ase. State government para Nagaland te 78 villages khan tu hoishele tuberculosis free ase enika declare kuri ase. Matlab tu hoishele ekjun manu bi bosti te TB bimar nai na koi ase. Etu Nagaland te 78 villages ase na koi ase. Etu te pasta district para hi 69 villages ase na koi ase. Phek district para 34, Longleng te 19, Wokha te 9, Mokokchung te charta aru Kohima te tinta. Aru report tu hoishele National TB Elimination Program team khan para etu survey loa piche te tahan para publish kura te Nagaland government para etu bosti tu hoishele TB free ase enika declare kuri ase. Diphupar Naga Women Organization khan para Diphupar Village Council jurisdiction te January para loina tahan modu khan dhora etu Monday din te 1.5 lakh worth laga etu pura cholai dishe, etu pura destroy kurishe na koi ase. Etu tu hoishele tahan para January mahina para village jurisdiction te tahan para inspection lui ahi ase na koi ase. Chundri tahan para etu modu tu, etu IMFL tu hoishele iman quantity, iman value laga seize kurishe na koi ase. Chundri tahan etu various organizations aru village elders khan age te etu pura destroy kurishe na koi ase. Tahan para koi ase ki jodi tahan la jurisdiction te manu modu bika enika kian tahan paishe koile etu manu khan la opor te, etu defaulters khan la opor te strict action lobo enika warn kuri ase. YouthNet khan para Nagaland te pasta startup khan ke seed fund provide kurishe na koi ase. Etu seed fund tu hoishele 1.13 crore laga ase na koi ase. YouthNet Incubation Center khan para Startup India Seed Fund Scheme laga under te etu fund tu hoishele tahan ke provide kurishe na koi ase. Kun kun ke kuishe apni screen te sai lobo pare. Yate Industries and Commerce Advisor Hekani Jakhalu para koi ase ki etia laga competitive world te reality tu hoile etu ase ki kun manu bi paisa tu hoile free te napabo. Etu khali performers khan, competitive manu khan hi etu reward pabo ena koi ase. Tai para koa tu hoishele etia la competitive world te kun manu tahan seriousness dekhabo, tahan la commitment dekhabo, tahan para tahan la kam tu demonstrate kuribo, tahan tu hi etu support, etu modot pabo ena koi ase. Etu tahan etu paisa pa tu hoishele tahan la kam te invest kuribo, ena kurina tahan para tahan la kam bi age lui jabo, aru manu employment bi generate kuribo, eneka laga ase koina koi ase. Aru etu seed fund tu hoishele dusra bank loan loa para ki difference ase koile, bank loan te hoishele bishi bhag apni laga kiba asset thaki na hi, apni la kiba proof di na hi apni khan ke loan di thake, aru loan bi interest high thake. Hoile bi yate etu startup seed fund tu hoishele pura saal te khali 3% hi tai laga interest rate ase koi ase, bishi kumti interest rate ase na koi ase. Chuntu para tahan la business tu hoishele age jate bishi modot pai eneka koi ase. Chumukedima Town Youth Organization aru Chumukedima District Auto Drivers Union khan para March 18 la incident tu condemn kuri ase. Chuntu te ekta auto driver Kumu Ghato koina Suruja Colony laga resident, Chumukedima Town laga, tai ke Amri Hussain aru Azrat Ali para physically attack kurina eneka tai ke morabole koshish kurishe. Eneka such act tu hoishele etu tolerate nakuribo ena koi ase. Etu te, etia Chumukedima tu hoishele Nagaland te one of the fastest growing township te ahe. Etu te etia development, urbanization hui thaka karne population bi bishi uthi dikhi ase. Etu bishi bhag tu hoishele non-indigenous manu khan aru illegal immigrants khan para bharta hoi ase na koi ase. Etu te duita organization para ILP regime tu hoishele indigenous manu laga interest te etu jaldi implement kuribole karne koi ase. So that bahar para ahi thaka manu khan kun khan law breakers hobo pare, tahan tu hoishele Nagaland te, especially Chumukedima te aha time te tahan discourage hobole karne. Etu organization khan para concerned authority lote entire Chumukedima district te both letter aru spirit te ILP tu hoishele strictly implement kuribole karne appeal kuri ase. CDADU khan para bi etu hadsa tu hoishele ekdam condemn kuri ase, aru police khan ke bi khushi janai di ase, tahan para etu culprits khan tu hoishele ekdam jaldi dhori loa karne aru tahan ke thik sajai dibole karne demand kuri ase. March 22 laga stabbing incident chunu Dimapur te Realme showroom te hui dikhi se. Chunu te ekta jawan chukri 22 years laga ke ekjun Abdul Majid koina tai pra din te tai ekla tha time te chaku mari na polai dise. Etu manu tu hoishile etia bi dhuru napar na ase na koi ase. Etu manu tu hoishile etia bi police khan pra bisari ase na koi ase. Etu la case tu hoishile Women Police Station Dimapur te register hoishe na koi ase. Etu police officer koa tu hoishile, etu accused Abdul Majid koa tu hoishile, tahan pura dhuribole koshish kuri ase. Aru etu la investigation tu hoishile etia karne ongoing ase enika koi ase. Aru maiki tu hoishile etia karne tai la condition tu hoishile etu out of danger ase enika koi ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra Sovima Chumukedima te jakali la din te Lok Sabha poll la campaign tu hoishile kick off kuri loishe na koi ase. Etu te tahan People's Democratic Alliance laga consensus candidate Doctor Chumben Murry ke sob tahan la 60 MLAs khan pra support dikha karne khushi janai dise. Tai pra khushi etu pra mohan Naga manu khan kiman united ase etu dikhai ase. At the same time, long pending issues khan chunu resolve nohoi na ase. Naga political issue nishina, ENPO issue aru dusra issues khan etu julu tahan etu khan la support pra dikhai di ase. Etu solve hole tahan saath te khara ase enika koi ase. Ibale NPP khan pra bi PDA laga candidate ke Nagaland te tahan support kuri ase na koi ase. Aru Manipur te hoishile NPF candidate ke tahan support kuribo enika koi ase. Ibale Congress la side pra hoishile Supongmeren Jamir tu hoishile tai nomination aji file kuri ase enika koi ase. Tai tu hoishile Lok Sabha polls laga Congress candidate ase enika koi ase. Etu Rising People's Party, RPP khan pra bi Congress la candidate Supongmeren Jamir ke tahan Lok Sabha polls te support kuri ase na koi ase. Aru PDA government ke tahan pra slam kuri ase. Yate etu sabole bishi important hobo. Etia Lok Sabha polls te kun candidate tu hoishile age jabo, kun candidate tu hoishile mohan Nagaland la side pra Lok Sabha MP represent kuribo. Kile koishile etu voting rights etu hoishile mohan public la hat te ase. Mohan public khan hodai chilabole jane, hoile bi ketia vote la time ahi etu time te mohan hodai mohan la kotha namila hoi jai. Etu te hope kuri ase etu baar tu hoishile mohan right candidate ke vote dibo na. Etu te kun manu pra mohan Naga manu la voice tu hoishile center lote Lok Sabha te punchabo, enika manu ke vote dibole mohan hope kuri ase. Etu te sob eligible voters khan ke apni la vote tu hoishile ekdam bhal pra cast kuribole karne urge kuri etu khobor janai di ase. Etu khobor tu hoishile bishi viral hui thaka khobor la pore ase. Jun tu hoishile mohan la neighboring state Assam la Guwahati te hui dikhi na koi ase. Jun tu te beggar koa tu apni jane, bhik manga manu khan, kun manu khan la ghor nai, kun manu la bank account nai, kun manu khan tu hoishile tahan kamai nai, etu te manu pra bhik mangi mangi na khai thake. Enika ekta beggar, suku nadikha manu khan koi ase, manu traffic jam te gari khan rukhi thaka time te tai kola te etu PhonePe la QR code lagai na Digital India promote kuri na tai manu lote enika bhik mangi dikhi na koi ase. Etu hoishile manu khan ke paisa tu hoishile tai laga bank account te directly dhal dibole karne enika QR code dhuri na tai enika jai thaka laga etu manu pra clip banai na internet te share kurila etia bishi viral hui dikhi ase. Etu mohan Nagaland te bi enika digital beggar tu hoishile bishi joldi dikhibole nishina ase. Etu bi apni khan ke advance te janai di ase. 2024 laga Mister Universe pageant te juntu Bali te held kurishe, etu te Manipur la Chitra Kanan India la side pra tai pra third position jitise na koi ase. Etu hoishile second runners up ulai na. Aru etu jita tu hoishile Taiwan laga pra jitise na koi ase. Aru first runners up tu hoishile Philippines la manu ulaise na koi ase. Tai tu hoishile etu Chitra Kanan Singh Thoudam tu hoishile most photogenic bi jitise na koi ase. Etu laga opor te tai tu hoishile etia Imphal te ekta private company te kam kuri naka koi ase. Israel Hamas war la opor te hoishile United Nations Security Council khan pra ekta resolution luise na koi ase. Etu tu hoishile Israel aru Hamas majo te immediately ceasefire anibole karne. Etu laga opor te kiman ta hostages khan Hamas manu khan pra dhuri rakhi ase, etu khan bi immediately aru unconditionally release kuribole karne tahan pra resolution luise na koi ase. Etu voting te United States tu hoishile vote dia nai na koi ase. Baki remaining 14 council members khan pra etu resolution support kuri vote dise na koi ase. Aji la last te US la Texas te CONCACAF Nations League 2024 final kheli thaka time te USA aru Mexico la fans khan la majo te fist fight hua dikhi na koi ase. Etu hoishile hat pra mara baji fight kura la dikhi na koi ase. Etu viral video juntu etia internet te sabo pari ase. Etu te ekjun white shirt lagai na USA laga flag dhuri na USA la team ke support kuri thaka tai ke achanak pra Mexico la fan pra tai la face te enika boxing mari dia. Juntu bishi tahan ekjun jun fans khan tu hoishile ekjun jun la team ke support kurina tahan ekta mara mari kuri thaka laga etu la video etia internet te bishi viral hui thaka apni lote share kuri ase. Etu mohan la aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sermon sob ke bishi khushi jai di ase. Mohan next khobor notun update lote aro log kuribo.